Rơkâo Khua brơi kâo thâo, ƀơ̆ng yă ba Ih mơ̆ng anăm mơ̆n. Rơkâo brơi thâo mơyang Ih lơ̆m kâo hning hăng rơngot. Kâo brơi kâo thâo mơyang Jua Khua tơgŭ lơ̆m Khua Yang. Kâo thâo ngă tui Ih kiăng, ơ Khua, bruă hơget Ih kiăng ngă. Yap Ih jing tơlơi hơdip, yap Ih jing bơngač rơđah, yap Ih jing tơlơi čang rơmang, jing lač brơi ƀing gơmơi kiaŏ tui. Yap Ih pơplih hơ̆k mơak, jing tơlơi adôh bơni. Yap Ih pơplih phrâo pran jua, yap Ih tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo brơi thâo mơyang. Tin Mừng Chúa Giêsu theo Thánh Luca. Anai kâo pô ngă ngă Khua Adai, jing kơ kâo tui hiăp Ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Rơkâo kơ ƀing ta dŏ tơ. Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, trời đất và muôn vật muôn loài được Thiên Chúa dựng nên thật là kỳ diệu. Ngài dựng nên không phải cho Ngài, mà là vì con người. Con người thật quý giá trước mặt Thiên Chúa. Dù con người phạm tội, yếu đuối, Thiên Chúa vẫn luôn luôn yêu thương và yêu thương cho đến cùng. Chính vì thế, khi Ê-va hái trái cây của sự chết mà ăn và đã phải chết, từ giây phút ấy, con người phải sống trong tội lỗi, đau khổ và tăm tối của sự chết. Thiên Chúa đã hứa ban một đấng cứu độ được sinh ra nơi một người trinh nữ. Người trinh nữ ấy chính là Đức Maria. Mẹ là mẹ của Chúa Giêsu, là vua của trời đất, vua của muôn loài muôn vật. Chính vì vậy, mẹ là nữ vương của trời đất, khi cưu mang và sinh hạ đấng cứu thế là Đức Giêsu Kitô. Mỗi người chúng ta đang mang hình ảnh của Thiên Chúa, mang danh Kitô hữu, nghĩa là Chúa Giêsu chính là mỗi người chúng ta. Mẹ là mẹ của Chúa Giêsu, cũng là mẹ của mỗi người chúng ta. Chúng ta hãy cảm ơn Chúa vì Chúa luôn yêu thương chúng ta. Chúng ta hãy gắn bó với mẹ bằng mối tình con thảo để xin mẹ cứu giúp, an ủi, giữ gìn mỗi người chúng ta trong mọi nơi mọi lúc. Lạy mẹ, mẹ là mẹ của chúng con, chúng con là những đứa con của mẹ. Xin mẹ hãy tha thứ cho chúng con, vì bao lần chúng con đã quên mất mẹ là mẹ của chúng con. Xin mẹ hãy ở bên và cứu giúp chúng con luôn mãi. Ơ yă amĭ ama, met nong ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Rơngit lŏn hăng lŏn tơnah, djŏp mơta ram nong, Khua Yang Adai pơkrư̆ pơjing sĭt biă hling lang hăng hiam biă mă. Ñu pơkrư̆ pơjing ƀu djơ̆ yua kơ ñu hăng yua kơ mơnuih mơnam. Mơnuih mơnam yôm phan gah anăp ƀô̆ mơta Khua Adai. Mah mơnuih tơlơi soh sat răm rai. Khua Adai pran khăp nanao hăng khăp hrup pơluč thŭn lăm. Yua kơ tui anŭn, lơ̆m yă Êwa bĕ boh khŏm ƀơ̆ng hăng čơkă tơlơi djai. Mơ̆ng mông mơnit anŭn, mơnuih mơnam hơdip amăng tơlơi soh sat, amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, hăng amăng tơlơi djai. Khua Adai wăn pơčao brơi sa čô tơkrư̆ kơang pran khăp rai song pơklaih, tơkeng ƀơi sa čô hơra či ačă, pô anŭn jing amĭ Maria. Amĭ jing amĭ Yêsu Khua. Jing ơi pơtao rơngit lŏn hăng lŏn tơnah. Ơi pơtao djŏp mơta ram nong. Sĭt yua anŭn, amĭ jing pô amĭ hơbia rơngit lŏn hăng lŏn tơnah. Lơ̆m ñu gem hăng tơkeng pô Khua pơklaih Yêsu Kristô Khua. Rĭm čô kơ ƀing ta klăp ba Yêsu Khua amăng lăm ta. Ta čơkă tŭ anăn rĭm čô kơ ƀing ta. Ƀing ta bơni hơơč Khua Yang Adai, yua kơ Ñu khăp pap kơ ƀing ta nanao. Ƀing ta ai in kơjăp hăng Amĭ Maria mơ̆ng pran khăp ƀu yang ană sang. Rơkâo Amĭ gum djru alum hăng wai pơkŏn rĭm čô ƀing ta rĭm mông rĭm mơnit. Ơ Amĭ, Ih jing Amĭ kơ ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi jing ƀing pô ană kơ Ih. Rơkâo Ih pap mơñai brơi kơ ƀing gơmơi. Yua kơ lu wơ̆t ƀing gơmơi wơr bĭt Ih jing Amĭ ƀing gơmơi. Rơkâo Amĭ dŏ jĕ giăm hăng gum djru kơ ƀing gơmơi nanao. Giờ đây kơ ƀing ta, tất cả chúng ta cùng nhau hiệp lời với Mẹ để hát lên lời kinh mà chính Chúa Giêsu đã dạy chúng ta, và chúng ta cũng cùng với Mẹ để hát lên lời của bà Êlisabeth cũng như thiên thần Gabriel kính chào Mẹ. Và chúng ta ca tụng Ba Ngôi Thiên Chúa, vì nhờ Ba Ngôi Thiên Chúa đã sinh chúng ta ra trở thành con của Chúa. với những người đã ôm mẹ trong tuần qua. Nhờ mẹ, cầu xin bà được những ơn như sau. Bốn người xin tạ ơn vì đã được thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Một người xin tạ ơn vì đã chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Hai người xin tạ ơn vì đã ăn năn trở về cùng Chúa. Bảy người xin tạ ơn vì đã được đi đường bình an. Bốn người xin tạ ơn vì đã có công ăn việc làm. Bảy người xin tạ ơn vì gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. Bốn người xin tạ ơn vì gia đình được bình an. Hai người xin tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn, học hành tấn tới. Ba người xin tạ ơn vì đã khỏi ốm đau bệnh tật. Một người xin tạ ơn vì đã cầu cho các linh hồn. Và tất cả những lời tạ ơn trong lòng của mỗi người chúng ta, chúng ta hãy hiệp chung với những người này để tạ ơn Chúa và cảm ơn Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng adơi amai ayŏng ta, kwưh rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t kơ čuh hlâo anai, čơkă đŭm tơlơi bơni anai. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ rơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jăn. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ pơklŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Čơpăn čô bơni Amĭ Maria, yua kơ nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ hmâo bruă mă. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ dưi mă glaĭ hơnưh đŏng. Klâo čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ sang anŏ rơnŭk rơnua. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ pưk pran. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ ană sang hơdrăm đĭ tui. Năm čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ glŏm bruă nuă. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ iâu laĭ brơi ƀing bơngăt jua. Rơma čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ gum djru lŏn tơnap tơnong. Dua čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ tơkeng hiam. Pă čô bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ hmâo ană bă. Hăng tơlơi đŭm, tơlơi bơni dŏ amăng pran jua ta, ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai, bưp bang kơ Khua Yang Adai, hăng bơni kơ Amĭ Maria. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Và giờ đây chúng ta cùng với những người xin Mẹ tiếp tục cầu nguyện cho trong tuần kế tiếp này. Chín người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Sáu người xin tiếp vâng theo thánh ý Chúa. 11 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Năm người xin ăn năn trở về cùng Chúa. 11 người xin bền đỗ đến cùng. 16 người xin đi đường được bình an. Chín người xin cho có công ăn việc làm. Bảy người xin mau trả hết nợ. Sáu người xin đòi được nợ. 15 người xin cho gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. 19 người xin cho gia đình được bình an. Sáu người xin cho được như ý. 12 người xin cho con cái ngoan ngoãn, học hành tấn tới. 11 người xin cho khỏi ốm đau bệnh tật. Bốn người xin được ơn chết lành. 14 người xin cầu cho các linh hồn. Sáu người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Chín người xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bảy người xin bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Hai người xin có con cái, một người xin tìm thấy của cải. Và tất cả những lời cầu xin chúng ta khẩn xin Mẹ với những người này, đặc biệt chúng ta cầu nguyện cho cha Bình được mau lành bệnh. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Tơdơi ta anai, ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing adơi amai ayŏng ta, kwưh rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t tơčô kơ tui anai. 13 čô rơkâo pơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. 18 čô rơkâo thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Klâo čô rơkâo pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jăn. 12 čô rơkâo lui tơlơi soh hăng kơnuih sat pran. 11 čô rơkâo hlŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. 13 čô rơkâo kơjăp truh pơđŭt. 12 čô rơkâo nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Čơpăn čô rơkâo hmâo bruă mă. 14 čô rơkâo tañ hla abih hơnưh. Năm čô rơkâo dưi mă glaĭ hơnưh dơ̆ng. 20 čô rơkâo sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. 18 čô rơkâo sang anŏ rơnŭk rơnua. 2000 čô rơkâo tui pran. 12 čô rơkâo ană sang pơkrăm đĭ tui. Dua čô rơkâo bum laĭ mơnuih čĕ gêng. 22 čô rơkâo lơ̆m bruă mơnuă. 2000 čô rơkâo djai mơak. 14 čô rơkâo iâu laĭ brơi ƀing bơngăt jua. Rơma čô rơkâo pơhơčih brơi pô pơplih tơlơi hơdip. 2000 čô rơkâo gum djru lơ̆m tơnap tơnong. Čơpăn čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô rơkâo tơkeng hiam. Dua čô rơkâo hmâo ană bă. Klâo čô rơkâo iăp gu kơm ngăn. Hăng ƀing ta dŏ amăng kơ ƀing ta, ƀing ta kiăng Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t tơčô kơ tui anai. Ta mŭt hrŏm kơ ƀing pô anai rơkâo kơ Amĭ Maria iâu laĭ brơi. lễ chuyến tàu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Và giờ đây, Mẹ đang nhìn chúng ta. Mẹ đã mở đôi tay ra để đón nhận những đóa hoa trên tay chúng ta và đóa hoa lòng của mỗi người chúng ta, để Mẹ ôm lấy chúng ta vào lòng và Mẹ cầu nguyện để xin Chúa chúc lành cho mỗi người chúng ta. Và bây giờ xin mời cộng đoàn chúng ta quỳ gối để chúng ta cầu nguyện tuần khổng nhật Mẹ hằng phung chúc. jing anăn Ih pơang biă mă. Abih Khua Yang, laih dơ̆ng kâo ƀuh Mikael, khua ƀing yang, rai kơ kâo thâo, ih yơh pô git gai wai lăng kơ ƀing khul ƀai rơngit. Tơngan ih lăng abih pơtao prŏng hloh kơ abih pơtao. Dŭm tơlơi anŭn brơi kơ kâo thâo, ih yơh pô hmâo phŭn prŏng hloh amăng ƀing đah kơmơi. Ih yơh pô pơhiam brơi kơ rơngit lŏn. Ih yơh pô Khua Adai pơpŭ pơkơjing amĭ ană Ñu rai pơ lŏn tơnah jing mơnuih. Sĭt nik ih yơh pô čih čar yang yŏng, pô tơpă, pô mơyang. Ih yơh pô pap glaĭ tơlơi hiam klă găp djai. Ih yơh yang pia rơngit lŏn. Ơ Amĭ, ih yơh pô kŏp kăl hăng tơlơi gơmơi pơư pơang. Kâo hơ̆k mơak pơư pơang tơlơi hiam klă hăng tơlơi ư ang ih. Kơdrưh prŏng prin anŭn ƀu djơ̆ ngă brơi kơ kâo huĭ, biă dah rŭt kâo kơnang kơ ih hloh dơ̆ng. Khua Adai pơpŭ brơi kơ ih prŏng prin anŭn, yua kơ bruă pơklaih bơngăt jua ih kơ ƀơi. Hloh dơ̆ng, ih čơkă tŭ phŭn prŏng anŭn, ăt kiăng gum djru ƀing gơmơi thâo pơprăp brơi kơ bruă pơklaih bơngăt jua. Ơ Amĭ prŏng prin đŭt blah, kâo ư rơkâo ih yua kơdrưh prŏng prin ih, dah mơ̆ng hiăp kâo iâu laĭ. Ơ Maria, čar čih čar yang yŏng, ih mă čơkă tŭ laih anăn amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang pơhing kơ ih. Mơnŭn kâo kơkuh rơkâo ih khăp pap gum djru kâo nanao, amăng djŏp anih kâo anŏ nao. Lơ̆m yang sat kơ glaĭ, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m tŭ tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng phung či hlâo pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo ih brơi kơ kâo thâo glaĭ nao pơ ih nanao. Kâo tŭ sĭt nik tơdah kâo črăn glaĭ nao pơ ih, anŭn ngă brơi kơ ih čai mơ̆ng hiăp kâo. Rơkâo ih brơi kơ kâo gum yơh pran anai, thâo črăn iâu laĭ hăng ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang pơhing kơ ih kar hăng ană sang. Kiăng kơ ih mơ̆ng hiăp kâo iâu laĭ, dah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo ƀu djă tŭ kơjăp truh pơlŭ. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ kơ anai, hăng lơ̆m mông či hlâo pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih wai lăng pơgang ƀing pô hơnơ̆ng kâo, pơgang kơ Ơi Adai ƀing phun, kơ phun jơnum mơyang, kơ lŏn ia kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tŭ čơnuč kơ ƀing kơnuk kơna dŏ amăng anih pơadai. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ Ơi Alphonsô, pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah mơnuih thâo đuaĭ nao pơ Amĭ Maria. Giờ hành hương đã kết thúc. Giờ đây, mỗi người chúng ta chuẩn bị tâm hồn để tham dự thánh lễ.